И трюфель латта бухахь кхуьуш хӀума ю иза. Адамо хи детташ кхиош хӀума яц иза, я адамо дӀайийна хьалаялийта гӀерташ къахьоьгуш хӀума яц иза. АллахӀ Дала цу латта бухахь кхуьуьйтуш ю иза. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чу деанчу хьадисехь: и трюфель АллахӀ Дала бану Исраилашна тӀедоссийна хилла долчу манна олуш долчу даарх таро еш ю. Оцу трюфелах схьайоккхуш йолу сок бӀаьрсанна дарбане ю аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Кху хьадисан маьӀна деш имам Нававис аьлла, АллахӀ реза хила цунна, ша а, шен заман чохь болу кхин а дуккха наха а дерриге а бӀаьрса дӀадала герга бахана болу. И трюфельный сок лелийначу хенахь, АллахӀ Дала шайн дерриг а дӀадала герга дахана хилла долу бӀаьрса духа ма-деллира цу трюфельный соках бахьана дина боху имам Нававис. Тахана вай заман чохь бӀаьрсах таллам беш болчу лоьраша таллам бича, ма дуккха а дарбанаш гучудевр дара-кх царна цу соках. Бакълийна-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дашехь, шен дегӀан лаамера цхьа а дош ша олуш ца хилла волу.